MCA wa Masinga Central Joshua Kĩilũ Mwonga vamwe na minista wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Masakũ Onesmus Kũyũ nĩmamũkathĩĩa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ta we wĩna waĩlu wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya mwakanĩ wa 2027. Maineenea kũũya Mũkameni Masinga kauntinĩ ya Masakũ nĩmatũla mũtĩ ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa Kalonzo, mayasya ethĩĩtwe na kĩvũthya kwa mũtongoi ũũ wa Wiper. Mayenda Kalonzo anewe ndaĩa vala mekwasya nĩ mũtongoi wĩna ũĩkĩĩku na ũtũĩka ũla ũkwendeka kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kura sitũ syokama sya kĩvĩla kyu kyaĩlu kya ũsumbĩ twĩnengae. Ndongoi ithi nĩsyamũweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta we mũtongoi ũte ũsuke na ũtonya kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Mwana ũyũ twĩtawa Kalonzo wa Musyoka, ĩmũmwĩsĩ? Vaa ve wĩa wa Kalonzo wa Musyoka? Ve wĩa wa Kalonzo wa Musyoka? Ningeye Kalonzo wa Musyoka ve wĩa? Nĩmũkũlya, inyu mwenda mũsumbĩ kana mwenda mbaswa sya mũsumbĩ? Nĩw'a ve mbaswa sya mũsumbĩ siũtembea kũũ, syaya na mũsumbĩ syũka ũtavĩka kũũ, syaya na mũka na yũko mwĩaĩ mũnenge. Mwenda mũsumbĩ kana mwenda mbaswa? Kwoou 2027 inyie Kalonzo wa Musyoka ata? Na mũikethĩwe wasiwasi kwĩw'a mwana wenyu nũwetiwe. MCA wa ward ya Masinga ya Katĩ Joshua Kĩilũ Mwonga amwenda President William Ruto aeke kũmũvũthya mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Mbaitũ ndiasya ndeto nĩ isu sya Kalonzo. We Ruto ndenũkĩte? Ruto wĩnũkĩte? And I have this to say to the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto. Please, please, please respect Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kalonzo wa Musyoka hajawahi kuwa mwizi. Niliona ukisema ati Kalonzo hana akili. Ile akili unasema Kalonzo hana ni ya wizi na kuua watoto wetu. Hiyo akili Kalonzo hana. Ama mnasemaje? Hiyo akili Kalonzo hana. Lakini Kalonzo ako na akili ya kuongoza hii nchi come 2020. Na wakati unasema Kalonzo hana akili, unakosea Wakenya heshima. You are the symbol of unity of this country. William Samoei Ruto, behave yourself. You are a role model. Watoto wetu wanasoma nini kutoka kwako? Nake Waziri Kũyũ nĩwendaa ene nthĩ kũmũkwata Kalonzo mbau o vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Kwa mboni kwa zililo akewe ngavana Wavinya. Mwambia ngavana Wavinya two term. Nũsĩ two term mũno nĩ ya kĩveti kyakwa ndiona pension ĩngĩ. Ĩndĩ twĩ vamwe. Nĩmũmũnenga two term. Kwoou nĩyoveka vyũ kũlĩ vyũ. Ndamũnenga syĩndũ isu vai kura tũkoka kwĩtya. Mũkasũvĩa kura syake. Nĩw'a ve andũ manatembea vaa maimũkenga mevo. Menda kĩvĩla kyu ve amwe. Eh? Maitonya. Mũtonya ũkokengwa ĩ mũndũ ũte kĩveti ata nũkwenda kĩvĩla? Kĩti kĩvĩla kya nzangili. Mũnekalile myaka 10 mwĩna ngavana mũtesĩ ekalaa va. Kĩti kĩvĩla tũnenga mũndũ ĩkalaa yayayanĩ. Na kĩ kĩvĩla kĩkinawa mbũlili. Kĩinawa kyaũ? Mwanenga. Mwa inyw'ĩ, tyo mwĩw'a ũndũ mwĩw'ĩte vala vangĩ ndenda ũweta. Eh? Wesa kwĩw'a mwaka ũndũ, ekalanga kaiwetwa, ĩnĩ ndalili sya maũndũ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.